Bulan suci Ramadan 1443 Hijriah kada sampai sabulan lagi. Biasanya di bulan suci ini dimanfaatkan sebagian warga bajualan berbagai macam wadai khas Ramadan. Salawas pandemi COVID-19 nang hingga sekarang ini, maka pemerintah Kota Banjarmasin pun kembali meniadakan keberadaan pasar wadai. Namun pemerintah kota bersama dengan UMKM akan membuka pasar wadai online. Bulan suci Ramadan 1443 Hijriah kada sampai sebulan lagi. Biasanya di bulan suci ini dimanfaatkan sebagian warga untuk bajualan berbagai macam wadai khas Ramadan. Namun selawas pandemi COVID-19 nang hampir 2 tahun melanda Banjarmasin, pemerintah Kota Banjarmasin meniadakan keberadaan pasar wadai. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin, 7 Maret 2022 memadahkan, pemerintah kota di bulan Ramadan 1443 Hijriah ini kembali kada menggelar kegiatan pasar wadai Ramadan dikarenakan status Banjarmasin kembali berada di level 3 dalam pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, walaupun kasus COVID-19 sudah mulai turun. Selain itu, pemerintah kota melalui Dinas Pariwisata wan Kebudayaan, ujar Ibnu Sina, kadada menganggarkan dari dana APBD untuk pelaksanaan kegiatan pasar wadai Ramadan tahun 2022. Namun sebagai upaya agar warga Kota Seribu Sungai, khususnya umat muslim, tetap menikmati berbagai macam wadai khas Ramadan, pemerintah kota bersama dengan UMKM akan membuka pasar wadai online. Ibnu Sina menegaskan bila pasar wadai online pernah dilaksanakan pada bulan Ramadan tahun lalu, ternyata mendapat sambutan warga nang luar biasa. Situasi ini juga kan masih pandemi. Kemudian di APBD kita, di Dinas Pariwisata, di Dinas Kebudayaan, Porabud itu apa, Dinas Kebudayaan, Porapar itu tidak ada anggaran untuk pelaksanaan pasar wadai Ramadan yang seperti biasa. Kecuali yang memang online, PWO, pasar wadai online. Ini kan sudah 2 tahun ini kita laksanakan. Jadi tahun ini dilaksanakan lagi berarti, Pak, ya? Walaupun ada dari pihak swasta yang mau, tetapi secara resmi pemerintah kota tidak akan.